tingbo na na oy ang kuan oy ang akong kuan hatag. Sugot ka sel tingbon lang sel. Wala, tinggo. Tingbon ba tingom? Ug karon na masko mo ug mas gabi mamasko man sad mo. Tingbon lang akong hatag. Sa tinggo. Tingbon ba tingbon? Sa tinggo. Tigumog hatag. Tiguman. Oo, sahog hatag. Be. Amon duha Axel. Sunod ikuan na lang sunod adlaw na pod kay. 5 lang be. Ha? 5. Ano mo eh? Tingbon lang gani ba? Grabe. Nya karon gabi na masko mo. Thank you. May pasa dito porta. Ah? Tingbon na nako hatag gani no. Jeez. Tingbon na nako og hatag kay karon na masko mo ug mas gabi man na masko na pod. Tingbon na lagi. Tingbon na lang oy. Ugma lang sa gabi eh. Ugma lang sa gabi. Ugmas gabi la ko ihatag yung Axel kay manaygo naman sad mo ugmas gabi eh. 5 lang. Sige man magbalik-balik. 5 lang. Be. Ugmas gabi na lang oy. Be. Outro kanta ka nindot dari ra kayong kanta eh. Unsa ka nang napay duha? Oh, tuloy kanta. Si Axel man kanta. Gisa. Ano 5 be? Kanta niyo.